kidam tang aruni phaing korage thomani anelo por phai si apor diphu ru samson singing ti chikimo amir biri athing nolong sontrok alam aputhak pen diopani mac sorbon telenga sorlo alam ke aputhak pen knca aipwa kawjf ksa AISIA lapen RYA hampang song pen kache song pado Diopani MAC Sorbon Telenga pen inut arta kijum hek anim sopi pen alam ki keklang apothak state BJP members arpu pen pasun chot kali MAC anghoi pen ta pasunangji pupen aruni phai inkorage thomani diphu ru samson singing ti amir biri atheng nolong KNCA AIPWA KAWJF KSA AISIA RYA atum pen keche song pon Tahno da Karbianglong along Autonomous Council labangso MAC Sorbon Telenga alangli phan isi case do langli bangke sorlo phan kidnap pen kacolang rem pen penangan kipa siksak la sono case klang lo la sila so case klang der pen bang theklong lo je penangan anong no charjuna ang ko kajoine BJP to mangke sorplok lo la sinili to hin pen ki pukang tung ela hello BJP pen sor choda bang chokche BJP pen sorvek nang po tame alang li phan jitu radar pu Autonomous Council long inut MAC Karbianglong Autonomous Council long numbering ko rapli Deopani Homosti pen MAC arpu pesi disqualify nang ji lake Karbianglong Autonomous Council hin pen la so step bang deng vek nang ji la jong la song deng ta lang litum deng delang kulotang te la bangke governor long anta lo bangke li nang ko he non ke chari bom BJP sarkar tu sorlo aphan kirai komji puke alam amatsi ningje chot bonta sorlo atum ki jokwan abilang sorlo atum aphan kachinek lapen ke cholang re mathi ong nang bak ong lo lasila puson meklang mo kachokle matum aphan arona ting pen sodak pen insai nang ji pusi ke hangpon chuke damtang tarik rep kho aning ve inut SI junmoni rabha po alangli phan accident mesi apran ke damnang lason anu siklang lo tame laso de raphi ke thek thulong bangke la bangke accident dinong kali la bangke pre plan murder lason ason si aklu amokha ke longpon laso puthak si nilitum da pini ga chetong song dan hin besa megi pungang tung lain lo ja la bangso junmoni rabha alangli bangso tragic death aputhak bangke isi CBI inquiry phanon bang epilo isi nilitum da CBI inquiry pansi demand lo lapen CBI inquiry ponchot kali la bangke isi free and fair CBI inquiry dosi laso justice bang longbek nangji News Report Karbianglong